Ачасене Тӑван ҫӗршыва юратма, урӑх ҫын ӗҫне хисеплеме вӗрентес тесе Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗпе вӑл тӑрӑхран тухнӑ хастарсен ентешлӗхӗ сочиненисен конкурсне ирттернӗ. Пултарулӑх тупӑшӑвӗнче тӗрлӗ шкулта ӑс пухакан ултӑ ача ҫӗнтернӗ. Мала тухнисем валли Шупашкарта экскурси йӗркелерӗҫ. Хӗрлӗ Чутайсем чи малтан ӗҫ мухтавӗн хули стела умне ҫитрӗҫ. Кунта вӗсене Шупашкарта пурӑнакан ентешӗсем кӗтсе илчӗҫ. Сочиненисен конкурсне районта кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ирттернӗ. Пӗлтӗр ӑмӑртӑва Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ пулсан, кӑҫал ачасем мухтавлӑ ентешсем пирки ҫырнӑ. Тупӑшӑва 20 ытла ача хутшӑннӑ. Вӗсенчен тӳресене улттӑшӗн ӗҫӗ ытларах килӗшнӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта виҫӗ ачана, иккӗмӗшӗнче иккӗшне палӑртма йышӑннӑ. Атнар шкулӗнчи Марина Илларионован сочиненине уйрӑмах кӑмӑлланӑ. Хӗрачана пӗрремӗш вырӑн пама йышӑннӑ. Вӑл хӑйӗн хайлавӗнче Коминтерн хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова пирки ҫырнӑ. Альбина Борисовна вӑл пирӗн питӗ чаплӑ, питӗ ӗҫчен хӗрарӑм. Вӑл Коминтерна 27 ҫул тытса пырать. Сочинени виҫӗ-тӑватӑ листа пулчӗ. Унпа эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Сочиненире эпӗ Альбина Борисовнӑн чи лайӑх енӗсене кӑтартрӑм. Вӑл ӗҫчен, маттур, лайӑх пулнине ҫырса патӑм ӗнтӗ. Ҫынсем ун пирки мӗн шутланине кӑтартса патӑм. Сочинени ҫырнӑ май эпӗ интернетпа, хаҫатсемпе усӑ куртӑм. Хаҫатсенче те Альбина Борисовна пирки питӗ нумай ҫырнӑ. Жюри членӗсене йывӑр пулчӗ. Пурте лайӑх ҫырнӑ сочиненисене. Положени тӑрӑх паллӑ ҫынсем пирки районӑн паллӑ ҫынни пирки Чӑваш Республики паллӑ ҫынни пирки тата Раҫҫей паллӑ ҫынни пирки ҫырса памалла пулнӑ. Икӗ страницӑран сахал мар ҫырса кӑтартмалла пулнӑ. Мала тухнӑ ачасене Зоя Сывлӑмпи сӑвӑҫ саламларӗ. Вӑл хӑй те Хӗрлӗ Чутай районӗнчен. Унӑн ачалӑхӗ Тури Ҫӗрпӳкассинче иртнӗ. Ентешӗсене тӑрӑшса вӗренме сунчӗ, хӑйӗн сӑввисен пуххине парнелерӗ. Ку авторӑн вуниккӗмӗш кӗнеки. Ку кӗнекере манӑн тӗрлӗ тематика, тӑван ҫӗршыв ҫинчен, атте-анне ҫинчен, тӑван ял ҫинчен, ҫамрӑксем валли юрату ҫинчен те пур. Ҫав вӑхӑтрах пӗчӗк ачасем валли те пур. Уйрӑм страницӑсемпе палӑртса ачасем валли те ҫырнисене кӗртнӗ унта эпӗ. Унтан ачасем Совет Союзӗн Геройӗн Алексей Логиновӑн палӑкӗ умне ҫитрӗҫ. Паттӑр Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Упукушкӑньте ҫуралса ӳснӗ. Ялти паркпа урама ун ятне панӑ. Шупашкарти палӑка Логинов урамӗнче 2019 ҫулта лартнӑ. Пухӑннисем ентешне хисеплесе чечексем хучӗҫ. Алексей Романович Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Днепр юханшывӗ ҫывӑхӗнчи хӗрӳ ҫапӑҫура паттӑрла вилнӗ. Кун хыҫҫӑн ӑна Совет Союзӗн Геройӗ ят пама йышӑннӑ. Вӑл пирӗн ентеш. Эпир шутлатпӑр, ҫак ҫамрӑксем курччӑр, пӗлччӗр, пирӗн ҫак паттӑрсем ӑҫтан тухнӑ, мӗнле паттӑрлӑх кӑтартнӑ, мӗнле эпир ӑна сума сунине. Вечный огонь патне ҫитесшӗн, унта чечексем хурасшӑн, Шупашкарпа кӑтартса ҫӳресшӗн ачасене. Вӗсем асӑнмалӑх пултӑр ӗнтӗ, пиртен парне терпӗр. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен тухнӑ тепӗр Совет Союзӗн Геройӗ Иван Индряков. Паттӑр ҫуралса ӳснӗ Акчикасси ялӗнчи пӗр урама ун ятне панӑ. Хӗрлӗ Чутайра Иван Васильевича асӑнса палӑк лартнӑ. Мухтавлӑ салтаксене халалласа хатӗрленӗ буклетсене ачасене валеҫрӗҫ. Кун хыҫҫӑн конкурс ҫӗнтерӳҫисем Чӑваш Ен телерадиокомпание экскурсие ҫитрӗҫ. Чи малтан ачасем Чӑваш радиора пулчӗҫ. Тахҫанах кунта килсе курма ӗмӗтленни пирки пӗлтерчӗҫ. Радио редакцийӗн пуҫлӑхӗ Эльвира Тимофеева журналистсен ӗҫӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Ҫамрӑксем студисене кӗрсе курчӗҫ, кунта ӗҫлекенсемпе калаҫрӗҫ. Ҫакнашкал парне туса панипе шкул ачисем питӗ кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.